Ныртӕккӕ ӕрбацыдыстӕм мах музыкӕйы зӕлтӕ цы уадынгарзӕй райхъуысынц, Хёсы уадынгарз кӕм райгуыры, Хёсы ӕрмадзы. Ӕрмадзы хицау Чочиты Батрадз у, ӕмӕ нын зӕрдӕхӕларӕй равдисдзӕн йе рмадзы хабӕрттӕ. Ам цы кусыс, ацы Фӕндыртӕ, фӕндыртӕ Зоя, ахӕм дзӕбӕх куыст уыд, нӕ бамбарын кӕндзынӕн. Мӕ бон ӕй радзурын дӕр нӕу. Цас диссаг уый. Цӕгъдгӕ нал, нӕдӕр чындзӕхсӕвтӕ, нӕдӕр концерттӕ, нӕдӕр ницы. Дӕ зӕрдӕ дӕр не хсайы? Иуӕй хатт Не, фӕндыр куы скӕнын, уӕд фӕндыр райсын ӕмӕ хайттӕй давай еще. Фӕлӕ уже да, о, фӕлӕ къухтӕ нал тасынц ӕмӕ ацы куысты фӕстӕ Кафынмӕ та? Кафынмӕ чындзӕхсӕвты рацӕуын обязательный порядок. Цы дӕ сразӕнгард кодта ацы куыстмӕ? Ансамбльмӕ ма куыстон, нӕ? Уӕд гастролтӕм раздыстӕм, мӕй, дыууӕ мӕй гастролтӕ адӕймаг куы уыдис, уӕд кӕм пружинка састи, кӕм цы нӕ, вот Фӕндыры. Фӕндыры, о. Цалынмӕ мастер ссарай, уыдзӕни, нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ-иу афтӕ дыууӕ плоскогубцы, иу пинцет ӕмӕ иу... Демӕ-иу уыдис? О, афтӕ-иу рахастон цыдӕртӕ. Гыццыл тыхтоны цы бацӕуа, уыдон. Базаровмӕ гӕсгӕ уыдис, вот училищейы нал хъуыды кӕнын, Сергей Евдокимович этот ремонтникӕй куыста. Гастолты разӕн бацыдтӕн, мӕ Сергей Евдокимович, я говорю, несколько этих пружинок дай, пожалуйста, вот. Ну, что, на всякий случай. Ну, вот афтӕ цалдӕр хатты, цалдӕр хатты ма. Стӕй фӕстӕ афтӕ лӕмбынӕг куы ркастӕн, зӕгъын, мӕн, мӕнӕй лӕгдӕр уыди, ай чи скодта, уый. Ма дын рауади пӕтфыццаг куы бавнӕлдтай уыцы куыстмӕ? На, кӕсай, на, фыццаг фӕндыр Ирӕмӕ бахастон. Мыстулат? Да, Мыстулат Ирӕмӕ бахастон. Ӕмӕ фӕдисимӕ, дам, ай дӕхӕдӕг скодтай, хо зӕгъын. Ма дзур, хо зӕгъын, цымыдис нӕ уыдис. На, ӕнӕ та. Бынтон ӕвзӕр нӕ уыдис, дын куы зӕгъын. Ома йӕ хъӕлӕстӕ дӕр дӕхӕдӕг райдыдтай? На, хъӕлӕстӕ, уый это, это эпопея целая, что дзурыс? Нырма Виктор Гаш уыдис, стӕй Байдасов. Виктор чи? Панасенко. Мӕнӕ Булатӕн чи скодта, мӕхи фӕндыр, да. Ирӕйӕн дӕр, стӕй Викторы чи ахуыр кодта, уый дӕр ма гас уыдис. Уымӕн та йӕ мыггаг кӕмӕй уыди? Байдасов, дядь Миша. Панасенкойы Байдасов сахуыр кодта? Да. Сыхӕгтӕ уыдысты, мӕм заводской цардысты. Цалдӕр хатт Виктормӕ бацыдтӕн ӕмӕ а ты делай научишься, зӕгъгӕ, ууыл фӕци. Вот Базаровӕн зӕгъын афтӕ, мӕ зӕгъын, Сергей Евдокимович, я говорю, отведите меня к этому дядь Миша Байдасову. А он говорит, старенький уже, уже 84 сидиш авто, хӕрзӕрон лӕг уыдис. Ма баздыстӕм, бакодтам уырдӕм. Ну, ахӕм дзӕбӕх лӕг уыдис ӕмӕ цалдӕр мын цыдӕртӕ балӕвар кодта, уымӕй Мӕ йын куы загътон, зӕгъын, мӕн ам цӕрын, зӕгъын, колонкӕйы, зӕгъын, фондз минуты мӕ нӕу къахӕй цӕуын. Ну, загъта нам, кӕд там дын... Цыдтӕ, ахуыр дӕ-иу кодта. О, мӕ... Зӕрдӕхӕлар уыди. Ой, тынг-тынг, ахӕм дзӕбӕх. Ӕмӕ гер цӕмӕй кусыс, уыдон Байдасовы инструменттӕ сты. Сӕ фылдӕр, сӕ фылдӕр мына забуг дӕр йӕ О, ай, ай, Байдасов забуг. Ай бирӕ фӕндыртӕ скодта. Мӕн та фӕндыдис ӕрмӕст иу. Мӕнӕ ацы хабӕрттӕ корпустӕтты уыдон алы плотник дӕр скӕндзӕнис. Фӕлӕ мын ацы хабар, хъӕлӕсты хабар, ой, се ппӕтӕй сӕйрагдӕр. Лӕмбынӕг куыст у. Хъӕлӕстӕ уже цӕттӕ куы уой, уӕд резонатортӕ скӕн. Ай резонатортӕ сты мын адон. Хъӕлӕс мӕн афтӕ вӕййы. Цельный дӕр вӕййы, кусковой дӕр вӕййы, не? Ер хъӕлӕстӕй фӕстӕ мӕн афтӕ бандазӕм. Ӕмӕ ардыгӕй уже декамӕ рахизын, декӕйӕ корпусмӕ рахизын. Уыдон дӕр дӕхи конд сты? Уӕдӕ, уӕдӕ кӕй конд сты, уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ мӕ чи скодта? Мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг. Фӕндыр мидӕгӕй дӕр хъуамӕ рӕсугъд уа. Ерыссе куы байгом кӕна исты мастер, уӕд хъуамӕ. Хъӕлӕсты хабар та афтӕ рауадис, ӕмӕ хъӕлӕс скӕнын секреттӕ бирӕ ӕмӕ Таймураз нырма училищейы куыста Битилов. Директорӕй нал хъуыды кӕныс? Куыннӕ ма. О, ма Таймуразмӕ бацыдтӕн, ӕмӕ зӕгъын, Таймураз, мах хорз цардыстӕм. Мы се се ппӕтимӕ хорз цардтӕн цӕрӕнбон. Мӕ зӕгъын, дӕ бон у мӕнӕн писмо раттын? Лентуломӕ мӕ фӕнды ацӕуын. Дыууӕ сау секундмӕ писмо цӕттӕ уыдис, йӕ къух рывӕрдта, печать сӕвӕрдта. Ӕз зымӕг уыди, афтӕмӕй Дуломӕ рараст дӕн. Бацыдтӕн директормӕ прямой, здрасте, здрасте. Письмо бакасти, мадам, без проблем же, начальник отдела кадров фӕдзырдта, мадам, пропуск выпишите ему на месяц. А Тула это город мастеров. Оф, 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 мастертӕ уыди. Йе рхъӕлӕстӕ цӕмӕй арӕзт сты? Тулӕй куы уыдтӕн, уӕд мын мастертӕ афтӕ, мадам, пушечную латунь если найдешь, мӕнӕ пушкин этот, гильзтӕ цӕмӕй аразынц, латунь. Это, да, это самая твердая латунь, мадам, ой, дам куы ссарай, вот там уыдзӕни диссаг. Ссардтон. Мӕн ацы прессӕй мӕхӕдӕг штамптӕ ӕмӕ ми планкӕтӕ арӕзтон ӕмӕ уый хлопотная работа. Ӕмӕ мын ацы хуынчъытӕ, этот, клепкӕйы хуынчъытӕ мӕхӕдӕг фӕкӕн, фӕлӕ мын ацы хуынчъытӕ уже цӕттӕ мын ӕрбаласынц. Ӕз та алы, алы мын уӕдӕ мын ацы дӕ ӕмӕ афтид, афтид планкӕ йӕхӕдӕг уыдис иу дыууӕ къуыри кӕнинаг. Еныр ӕппӕты фыццаг цы фӕндыр скодтай, уый кӕм и? Нӕ йӕ хъуыды кӕнын. Нӕ, уый, уый, бирӕ фӕндыртӕ уыди. Ӕмӕ Адыгейы райдай, Карачаево-Черкесийы ӕрдӕм, Кабарда, Ирыстон. Гуырдзыйӕн никуы скодтай? Нӕ. Мӕхъхъӕл, Гуырдзыйӕн ӕрмӕст ремонттӕ. Мӕхъхъӕл, Сӕсӕн. Ремонт сӕ кӕнын. Фӕлӕ ӕнӕхъӕнӕй цӕмӕй? Ӕнӕхъӕнӕй, нӕ. Сӕхи мастертӕ, стӕй мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уыдон куыд кӕнынц, уый. Цы дзы нӕ цӕуы? Сӕ хъӕлӕстӕ ӕви сӕ мӕнӕ Сӕ конд. Сӕ конд. Сӕ бакаст. Стӕй сӕ настройкӕ дӕр. Ома, Иры настройкӕ музыкӕмӕ, музыкӕйы ӕвзагӕй дзургӕйӕ иухуызон хъуамӕ уа роялыл дӕр, алы уадынгарзыл дӕр. Зоя, мне с тобой очень легко разговаривать. Дӕхӕдӕг звукорежиссер дӕ, да? Иу хатт ансамблы куыстон ӕмӕ концерты раз сборный концерт нӕм уыдис ӕмӕ асинтӕм рацыдтӕн, разыгрываясь. Ӕмӕ дыууӕ лӕджы лӕууынц, баянисттӕ едӕй Людмила Зыкиней. Это уый ансамбль. Да, дыууӕ дынджыр лӕджы тамако дымынц. Ӕз это кӕнын, мӕ фӕндыр рахастон ӕмӕ сӕрдын. Мою авто тамако дымы афтӕ кӕсмӕ там маленькая крикливая гармошка туда-сюда, хорошенький инструмент же. Сухишвили этот музыкант, в смысле, да. Ӕмӕ уый фӕрӕвдзи, мадам, я тоже принесу свой бас-гармон, зӕгъгӕ. Атахти мӕ йӕ фӕндыр рахаста ӕмӕ ай тамако дыма, ай цӕгъдын куы райдта, мӕ уырыссаг чи афтӕ, а как можно на расстроенном инструменте работать? Азербайджанӕн афтӕ нӕу. Азербайджанӕн мӕнӕ мах куыд настройкӕ цӕуы, афтӕ. Мӕ цӕттӕконд хай искуы балхӕдтай ӕндӕр ран ӕмӕ спайда кодтай фӕндыр аразгӕйӕ? Уӕдӕ ер афтӕ куы бакӕсӕм, нӕ, ер зӕронд баянтӕ, зӕронд аккордеонтӕ мын ам ис. Ер ӕз Уыдонӕй спайда кӕныс? О, бас, басы механикӕ уырдыгӕй райсын. Хотя мӕ бон у йӕ кӕнын, мӕ алы инструмент дӕр ис уый кӕнын. Мӕ уӕлдай нӕу, просто рӕстӕг сафын и все. Уым та дзӕбӕх куы вӕййы, в смысле, да, хӕлд куы нӕ уа, уӕд ӕй сыппар, ӕрмӕст йӕ кнопочкӕтӕ, кнопкӕтӕ дзы бандадз и все. Ӕрдӕгконд фӕндыр дӕм нӕй? Ӕрдӕгконд. Цӕмӕй йӕ фехъусон, алӕма куыд? Уӕртӕ Бирӕ нал хъӕуы, мӕнӕн йӕ уголоктӕ баппарын хъӕуы, мӕ этот, йӕ сывӕг дӕр бафтӕд. Гъей, мӕнӕ. Ацы фӕндыр йӕ хицау зоны, кӕмӕ бахаудзӕн, кӕй къухтӕ. Уыды? Зоны йӕ, нӕ? Уыды, хъӕумӕ кӕсынч. Ӕмӕ йӕ фехъусӕн нӕй, кӕддӕра алыма куыд зӕлы. Ну, так роцъойӕ хӕцынӕн. Опа, вот видишь, давай. Ну, так, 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 так. Внимательно, по-моему. афтӕ куыддӕр. 100 басов, 22 клавиши, пятиголосая, в общем, то, что доктор прописал. Зӕгъӕм, скодтай фӕндыр. Мӕ дын ӕвгъау иу нӕ вӕййы раттын. Тӕккӕ дын иу хабар радзурдзынӕн. Значит, мӕхицӕн райдыдтон кӕнын фӕндыр. Мӕхицӕн. Уыдис мӕм хорз фанер, ӕмӕ уымӕй корпус скодтон. В общем, фӕндыр уже цӕттӕ куы уыдис, куы цӕттӕ и, вот она весила 7,5 килограмм всего. Ӕмӕ куы йӕ кодтон, ну, уже фӕуд кодтон афтӕмӕй, ме рдхорд ӕрцыдис Адыгейӕ. Федта йӕ, ома, ӕз дӕр ын загътон, мӕхицӕн ӕй аразын туда-сюда хӕмпетӕ. Федта йӕ, фехъуыста йӕ? Нӕма йӕ фехъуыста. Ацыдис, мӕ иу ӕртӕ къуыри куы рацыди, уӕд телефонӕй мӕм дзуры мадам, Батраз, как там эта гармошка? Ма я говорю, очень хорошая, правда, тынг дзӕбӕх фӕндыр. Я хъӕлӕсы, это, в смысле, я голосовая сталь, Дядь Мишӕ мын цы баззади Байдасова, йӕ уымӕй скодтон. Дыккаг райсом дын мӕнӕ мӕ дуармӕ лӕууы. Мӕ мӕхи фӕндыр Панасенкойы конд у, нӕ? Фӕндыр хъуаг куы уаин, уӕд ӕй нӕ радтаин. Фӕндырӕн йӕ сӕрӕн рӕстӕг цас у дӕумӕ гӕсгӕ? Йе мӕхи фӕндыр чи у, нӕ? Уый Дзеранты Венерӕйы фӕндыр уыди. Фыццаг фӕндыр Панасенко скодта Булатӕн. Ома мын ахӕм Полтоновый фӕндыр, концертный. Дыккаг фӕндыр конд ӕрцыдис госансамблӕн. Вот ӕртыккаг Венера йӕхицӕн заказ скодта. Уже йӕхицӕн. Ӕмӕ уже ӕртыккаг фӕндыр Венера куы райста, ӕмӕ дыккаг та уже нӕ засагъта, уже куыд фӕзӕгъынц, разыгранная гармошка была. Уӕд уыцы сау фӕндыр, ансамбль фӕндыр сӕхимӕ хаста Венера, йӕ ног фӕндыр та ныууагъта ансамбль. Ӕртӕккӕ мӕй. О, Ӕмӕ йыл цӕуы, ды фӕрсыс, мын макарон у ӕвӕццӕгӕн. Да, иу 60 лет ыл цӕудзӕни. Йӕ сыхӕй уый Венерӕйы фӕндыры. Ӕз мӕхӕдӕг цӕмӕй фӕцӕгъдын. Кӕм ацӕгъдын, фӕлӕ уӕддӕр уыртӕ нӕхимӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ха уже ниеттӕ ис, уый раджы скодтон, иу 10 азы раз. На нал фӕбӕззыди, на уже йӕ ды фӕрсыс фӕндырӕн йӕ на ныххус и, стӕй ансамблы алы бонмӕ ӕнӕхъӕн бон куы цӕгъдай фӕндырӕй. Уал азы? Да, уал азы. Уый хӕдзары фӕндыр нӕу. Хӕдзары фӕндыр фылдӕр фӕлӕудзӕни, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы мӕ фӕндырӕй куы нӕ цӕгъдай, уӕд ӕмыр кӕны. Хо, мӕ фӕндыр Рамзан йӕ къухмӕ куы райста, Паскайы, мӕ куы ацагъта, ӕнӕ Хрустальный звук же загъта, вот это его выражение было. Ну, правда, она хорошая. Фӕндырыл цӕгъдын та дӕ чи сахуыр кодта? Ничи. Мода куыд райдыдтай? Куы кафтӕн, уӕд ног фӕндырдзӕгъдӕг нӕм ӕрбацыдис кусынмӕ. Кӕсӕджы? Кӕсӕджы, хо. Ӕз ма пацан уыдтӕн. Ӕмӕ фыццаг репетици балетмейстеры фӕрсы, ацы лӕппу, дам, чи у? Ну, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ну, шустрый мальчик был. Ирон у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд ирон цагъд барӕй цӕгъдын райдыдта. Ацагъта этот девичий монах Лековскую. Естественно, красивая мелодия, я осетин. Нормальная реакция осетина на осетинскую мелодию на чужбине, я сразу повернулся. Мадам, нравится? Я говорю, да. Попробуй. Я говорю, да, нет. Я говорю, вот попробовал, до сих пор пробую. Вот так. Стӕй фӕстӕ университетмӕ бацыдтӕн, нӕ? Зам декана факультета общественных профессий, там такой факультет был. Кабинет мын радтой, фӕндыртӕ мӕм уагътой, в смысле. Ӕмӕ куыст ницы ис, ӕмӕ бадын цӕгъдын. Райстон мӕ цӕгъдын. Балетмейстер бахсти, мадам, что делаешь? Да вот сижу, я говорю, балуюсь. Мадам, все равно на репетициях сидишь в зале. Гармошки есть, возьми гармошку и иди сядь. В сентябре сел, и в мае я уже с Махаром познакомился в Тбилиси. Вот и все. Кӕй Махар? Плита. Уый Ирыстоны уыдис, мах та нӕхи ансамблимӕ университет. Афтӕмӕй райдыдтай фӕндырӕй цӕгъдын. Ӕмӕ, ӕвӕдза, бирӕты зӕрдӕтӕ балхӕдтай дӕ фӕндырдзагъдӕй. Ӕвӕццӕгӕн, кафгӕ кӕй кодтон, уый тыххӕй. Дӕ ныхасмӕ нотӕтӕ нӕ зонын. Ӕмӕ Мыстулаты Ирӕ дӕр нотӕтӕм гӕсгӕ Булат мӕ фыццаг хатт куы федта, тебе учиться надо, зӕгъгӕ загъта. Адон та сты хъӕлӕстӕ. Туда-сюда, вот лаечка, которая на голосах бывает. Один на режим, другой на сжим. И вот, чтобы они хорошо работали, вот так надо делать. Это тоже клей, хитрый клей, который я никому тоже не скажу. Надо его делать, разводить специально. Его преимущество, что как его наклеишь, он хорошо держит, а когда надо оторвать, он хорошо отрывается, но сам не отрывается. И вот так каждый голос вот так. Ай та у пресс. Фӕндырӕн цыдӕриддӕр сӕйнӕгтӕ фӕхъӕуы, уӕд амӕй сӕ фӕкӕнӕн. Тантыл цы тигътӕ вӕййы, мӕнӕ корпусы тигъ у. Мӕн афтӕ гъей, мӕн афтӕ сӕвӕрдтам. И поехали. С чем-то варится, это я никому не скажу. Это у каждого мастера свой рецепт как бы вот для этих делов. И вот сейчас эту басовую механику, басовые голоса мы сейчас напаяем. Вот так. И будет у нас гармошка лучше всех. Сейчас уже начали где-то кто-то парафином делает, кто-то лаком заливает. Но это на очень короткий период. А это все-таки, это дедушки делали вот так. Куы дӕ бафӕнда йӕ базонын цавӕрфӕнды куыстӕн дӕр, уӕддӕр дӕ бон цӕуы, сарӕхсис. Мӕ удыхъӕд афтӕ у. Кӕд фыццаг нӕ уон, нӕ райдайдзынӕн.